Solam Hoilhi YouTube channel a kona thusim hin ngai jing ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho in Mailang Kote kiti gollui thusim khat hi ana ngai kit u hite. Gollui thusim ho hi ahung kisei sonpeh thusim ahi jeh in, athusim min akibah ji vangin, asunga athu ho hi neocha cha akibang lou aum jin ahi. Hijeh chun nangman nana jah dan le nana het dan toh jong akibah louna um thei ahi ti chu athu masa a kahin sei ahi. Tun thusim chu ana sei pan tau hite. Nidang laijin lengpa gamsung khat ahin Mailang Kote kiti insung khat hile Sipinthei kiti insung khat ma hi kingailu tah le in kihing deh in ana chengkhom un ahi. Mailang Kote hi mi atam un, atamna banun kaose ahiuvin, ahin Sipinthei te vang hi mitah ahiuvin ahi. Nikhat hi Mailang Kot nu hile Sipinthei nu hi vadunga ngalhei din ache lhonin, lungmong sel le thanom tah in nga chu akimat lhon tan ahi. Nilhah lang ahung hi phat in, in langa hung ding chun ahung kigo lhon tan ahile, ahung ding kon lhon hin Mailang Kot nu chun Sipinthei nu jah a chun, Golnu, i ngamat ho hi kivetpi to hite, atin ahile, Sipinthei nu jong chu ahung nom in, amasan Sipinthei nu ngamat chu ahin ve lhon tan ahile, Sipinthei nu hin ngatah jeng akimat ahi jeh in, angamat ho pi chu aval sit sut jing un, thanop nop aum lheh jengin ahi. Abanin Mailang Kot nu ngamat chu ahin ve kit lhon tan ahile, amanu hin amu amang amat ahi jeh in, angamat ho pi chu bulbut po, lungtol po, amul lenglung jengin, kichat chat aumin, timul kitho tho aum jengin, Sipinthei nu jong chu akinja jengin ahi. Ahinlah Mailang Kot nu het ding chun kicha lou bangin aumin, akitimdoh hamham in ahi. Mailang Kot nu chun Sipinthei nu ngamat ho chu ahin mudoh a kon chun, Sipinthei nu chu itile kathat in angapoh kalahpeh dem tin, athana ding lunggel chu ahin gel pan tan. Alunggel pum chun lamsah lamlhang a chun akihei le jing tan. Phat chomkhat jou hin vagal lang khat ahin pahcha hoitah khat hi aga pahsah in, thingtoi khat jong alan, alai asat gengin, hichu leiyin ado galkai in, Sipinthei nu koma chun aseiyin, Golnu, vagal langa pahcha pi khu ahoi lheh jenge, galou vah tango, inaoten jong adei tei diu ahi, tin Sipinthei nu chu asol tan ahi. Ahinlah Sipinthei nu chu anom pon, ahin Mailang Kot nu chun asol sol jeng phat hin, Sipinthei nu jong chu leiya chun aga lemin ahile, lei chu ahung bongin, vadung twi lah a chun akhilut in, Sipinthei nu chu twi lah a chun athi den tan ahi. Sipinthei nu jong athi phat in, Mailang Kot nu jong chun Sipinthei nu ngamat jouse chu ahin kipoh in, thanom tah in in langa chun ahung tan ahi. Mailang Kot nu jong in ahung lhung tan, Sipinthei in jong anu in ahung lhun lou phat chun, Mailang Kot nu jah a chun achen, hitin aga sei tan ahi. Henu, kanu toh nache hilou ham, nang lah nahung tan, ama lah ahung lhung naipon, aga tin ahile, Mailang Kot nu in jong, nangnu kipot thosah nu, nao ding pahcha hin holpa lenge, atia, lampi a kahin dalhah tah chu, ati tan ahi. Hiphat chun Sipinthei jong in lama akile kit in, anao oi pum chun anu hungna ding lang chu ave ve jing tan ahi. Ahinlah anu chu ahung lhung deh tapon, avaigei lheh jing tan ahi. Nilhah vailhun phat ahung kikhel chana jong, Sipinthei nu chu ahung talou hel phat in, anaocha jong chu ahung nom thei tapon, anu ahin hol pan tan, ahung kap pan tan ahi. Sipinthei in jong anao alhetpi theilou hel phat chun, Mailang Kot nu koma chun ache kit tan. Henu, kanu ahung lhung naipon, kanao lah kanu amu lou jeh in akap kap jing tan, kanu ahung tengle kalepeh kit dingin, na ngamat chu khat neipeh o, aga tin ahile, Mailang Kot nu jong chun nga khat chu ahin pe tan ahi. Sipinthei in jong hiche nga chu ahin kichoi in, agouvin, dongman in anao chu anehsah jengin ahile, anao chu aka abi tan ahi. Nga chu anehsah jou phat hin, Sipinthei in jong Mailangkoh nu koma chun ache kit in, Henu, kanu la ahung lhung nai hih in, hoilai ahin pha tadem, tin agadong kit tan ahile, hiche phat hin Mailangkoh nun jong ahin donbut kit in, Nanu chun, Pohop lhang hin pha tave ta, ana tipeh kit tan ahi. Sipinthei jong lunglhadeh in, in lam akijot kit tan ahi. Jan ahung hitan, Sipinthei jong anu ahung lhun lou hel phat chun, Mailangkoh nu chu agadong kit tan ahile, Mailangkoh nu in jong, Uithilhit lhang hin pha tante, ana tipeh kit tan ahi. Hiche phat vang hin Sipinthei in jong, anu chu Mailangkoh nu chun ahin tha ahi ding chu ahetan, anu angaijin akap pan tan ahi. Sipinthei chu lhasetah a akap kap jing le ana kap imu tan, amanga chun anu chun ahin kimupin hitin ahin hil tan ahi. Kanao, kap kap tahih in. Ven, nei ngaija, nei it behseh le, insah bilha noiya khun beltan khat twisung dimset in lang dotan. Chutile keima asunga chun nga in hung um tange, atipeh tan ahi. Sipinthei jong ahung khahdoh phat chun anun ahilna bangbang chun athoudoh in, beltan sunga chun twi asung dimset in, insah bilha noiya chun agado tan ahi. Anun jong aseisa bang chun beltan sunga chun nga in ahung um tan ahi. Sipinthei in jong insah bilha noiya kido bel sunga anu ahung um a kon chun ahoupi theilou vang chun alungmonpi lheh jengin, hijeh chun jingkah nilhah in insah bilha noiya kido beltan sung chu agave ve jing jitan ahi. Hitia Sipinthei in jong beltan sung agavet jing jing chu Mailangkoh chun agamudoh kit tan. Sipinthei nu bel sunga aum ahetna kon chun ahung kinatsah in, Kadip anai, twi neihin doppeh in, atin, anu chu suhno tono atho jing tan ahi. Anun twi asopeh jongle, Hiche twi chu katipoi, ka u Sipinthei in insah bilha noiya akoi twi khu bou, ati kit tan ahi. Hiche phat chun Mailangkoh nun jong Sipinthei twi koi chu agaven ahile, Sipinthei nu chu ahin mudoh tan. Hiche cha hi bana koi ahi ve ta o, atin, adomin meiya agasong tan ahile, twi ahung sat phat chun Sipinthei nu chu athi kit tan ahi. Sipinthei in jong anu Mailangkoh nu in atha phat chun akicha lheh jengin, ahinlah ima asei ngam pon, ama ding chun guhthima katailou ima bol ding aum tapon ahi. Hitichun phat le ni ahung chal chal in Sipinthei jong nu le pa neilou ahitah jeh chun anu le apa khanga Sipinthei te le Mailangkoh te chu insung khat banga in kihing dehna kingailu tah a ana chenkhom u ahijeh chun Sipinthei jong nu le pa neilou ahi nung hin Mailangkoh te in a chun aum den tan ahi. Kum le lha, phat le ni ahung kikhel dungjuiyin Sipinthei le Mailangkoh jong chu ahung nungah diu diu lhon tan. Sipinthei hi chaga nu le pa neilou ahi jeng vangin khosung mite ngailut le sinthei aum lheh jengin ahi. Sipinthei hi akhosung uva chun anite dol khat hi ana umin, amanu chun angailu deh in, phatseh in, aguh in ana velhi jingin ahi. Nikhat hi agamsung uva alengpau chun khotha goi ding ahin som tan ahile, hiche khotha konna a chun Sipinthei le Mailangkoh jong chu kon dingin ahung kigong lhon tan ahi. Mailangkoh nu jong chun achate ni vaikon ding akigot lhon chu aven athanoppi lheh jengin, hijeh chun asun an lhon ding chu asempeh tan ahi. Ahinlah Mailangkoh nu hin achanu Mailangkoh ding chun same ngame asempeh in, ahinlah Sipinthei me ding vangin sampon bu asempeh in, me jong chu lungtol bou amu amang asempeh in, khotha kon ding chun ahin lhadoh lhon tan ahi. Sipinthei le Mailangkoh jong chu thanom tah in ahung vaikon doh lhon tan. Ahinlah aninu chun Sipinthei chu anu Mailangkoh nu in iti ahin kondoh em ti chu ahet nom jeh chun guhthim chan a in a apuilut in, abupoh amepoh ho chu avetpeh in ahile, nehthei san ahi tapon ahi. Hiche phat chun aninu in jong Sipinthei ding chun acha athapeh in, tuitah in ahonpeh in, tui jong asempeh in, Kanao, sun an hi nahin neh teng uleh lengpa khun koi mepoh tui pen em tia namepoh u chu ban neicha ahin tep ding ahin, lengpa in nabupoh namepoh ho atui nai, apha nai, atina dingin, nabu name phatechan lim a kikoi jin lang, chule natui jong hi avotsetna dingin leinoija kivui jin. Kasei banga hi nabol le lengpan jong nahin deija, nahin lungset thei ahi, atin, phattah in Sipinthei chu ahilin, lengpa kho thagoina langa chun ahin sol tan ahi. Hitichun Sipinthei le Mailangkoh jong chu lengpa kho thagoina mun chu agalhung lhon tan ahile, Mailangkoh pi chu agihel hul jengin, lengpa muna thei ding lai lai a chun agatou jin, abuchun ho jong chu lengpa in mu hih khante ati jeh chun, amu muna ding lai lai a chun agakhai tan ahi. Sipinthei vang chu kangkhen chan, lim geh chan achat lo in, aninu in ahilna bang bang chun, abu ame ho jong chu phatechan lim a akikoi tumin, atui jong chu leinoiya akivui tan ahi. Khomipi ho chu thanom tah le pontho tah in na atong un ahile, hetman lou kah in sun an neh phat chu ahung hitan ahi. Mipi jong sun an ne ding chun abuchun cheh u chu ahin kilah un, an ne ding chun ahung tou tauvin ahile, mipi sun an nehna ding ahung tou cheh phat un lengpa chun mipi ho mepoh jouse chu aban ban in ahin tepgol tan ahi. Hiche phat hin Mailangkoh pi chun lengpan ama kom hin phanai lou chun lengpa koma chun achen, He o lengpa, keima mepoh hi hung tep temin, ka u Sipinthei bu le me vang chu kanun lungtol pou, lungmul pou asempeh ahi bouve, atin lengpa chu abanin agamanin, abu ame tep ding chun agakaitho jeng tan ahile, lengpa jong chu ada adoi chun Mailangkoh me chu ahin tep tan ahile, sunpi nilhuma nisa noiya kikhai ahi jeh chun aneng tan, anamse lheh jengin, lengpan jong asit lha tho jengin ahi. Atui poh u chu ahin don kit le nisa lah a kikoi ahi jeh chun asapeh kit jengin don ngam ahi kit tapon, asit lha kit tan ahi. Abanin Sipinthei bu le me chu ahin tep phat chun adu lheh jengin, hiche a chun Sipinthei toh chun bu ane khom lhon tan, ane jou lhonin tui chu ahin don kit in ahile, leinoiya kivui dap jen ahi jeh chun adap jen jen in lungna chim aum lheh jengin ahi. Asun an neh jou phat un Sipinthei le Mailangkoh ma chu tui khai din ahin sol kit tauvin ahi. Sipinthei chu sumsan bel khat apeuvin, Mailangkoh chu bel tan khat apeuvin, lengpa soh le kol ho chu toh asol tha tauvin ahi. Lampi a hin lengpa soh le kol ho chun ahin daijun, sumsan bel pu joh joh hi nilhah le lengpa kho toh talai a kaput tha dingu ahi, ahin tiuvin ahile, Mailangkoh pi chun Sipinthei sumsan bel putpi chu alahpeh in, aman apu tan ahi. Hiphat chun lengpa soh le kol ho chu athanom cheh un, asei kit un, bel tan pu joh joh hi nilhah teng le lengpa toh talai a kaput tha dingu ahi, ati kit un ahile, Sipinthei bel tan put chu alahpeh kit in, aman apu kit tan ahi. Hiti chun lam lhung lhung kei a chun Mailangkoh chu ahin dai lhung kei jun ahi. Nilhah hai phat ahung hitan, in jot phat ahung hi phat chun, lengpa soh le kol ho chun Sipinthei chu lengpa toh talai a chun apu tauvin ahi. Sipinthei chu lengpa ji dinga talai a aput phat un, Mailangkoh chu athang asen, alhailut jengin lengpa jah a chun, He o lengpa, kei jong neiput thauvin, atin, talai a chun ahung kikhai tho jengin ahile, lengpa soh le kol ho chun lam lhung kei a chun ahin pehlhah tho lhung kei jun ahile, ling le khao ho chun avon ho chu akoi talpeh gam tan ahi. Mailangkoh jong in agalhun phat chun agakap lut hen hun jengin, anu le apan adoh le, Mailangkoh in jong, Tunia chu ka u lengpa ji dinga kei joh pui ding eitiuva, talai chunga eitousah u le, ka u Sipinthei chu hung lhai a, ka songkhol a eimat a, kailhah te eigot a, ka von jouse eiboh e gampeh ahitai. Ka u lengpa jong lunghang a, asoh akol ho in jong ijat vei ham alholhah tho jing vang uva, akal teitei jing phat na, ajum mom behseh jeh a, ama joh chu ka u lengpa ji dinga apui uva, kei in langa kahung ahitai, atin ahile, anu jong alung ahang lheh jengin ahi. Achanu koma chun hitin aseiyin, Phat khat le eikihet nante, atin achanu Mailangkoh chu alhem lungdam tan ahi. Hitichun phat le nikho chu ahung che chen, Sipinthei in jong cha pasal melhoi tah khat ahin nei tan ahile, Mailangkoh nu jong chun ahin het phat chun, tu hi phat kilem pet cha ahi, atin, athanom ve akisan. Hiti hin Sipinthei chu thu aga thot tan ahi. Vo Sipinthei, nanaovin naolai achan ding ahi, hung teitei jin, nanao jong kamu nom uve, jing le jing an neh masangin hung teitei jin, an jong keihon kana hon kop dingu ahi, tin thu aga thot tauvin ahi. Sipinthei in jong athu ajah phat chun lengpa koma aseijin ahile, lengpan jong ahin phatsah tan, ajingin asoh akol ho chun talaijin Mailangkoh te in lang chun ahin pu tauvin ahi. Mailangkoh nu hin Sipinthei thana ding chun tuisa bel lentah khat hi omsosan ana koijin ahi. Mailangkoh chutoh abol lhon ding dan jong phattah in ana kihiltoh chet lhon tan ahi. Sipinthei le asoh akol ho jong Mailangkoh te in chu agalhun phat un, Mailangkoh nu chun Sipinthei chu insunga apuilut jengin, asepai ho le asoh akol ho vang chu khatcha cha jong insunga alutsah tapon ahi. Hiche phat chun sepai ho le asoh akol ho chun leitol a chun apiu Sipinthei chu angah tauvin. Sipinthei chu insung agalut chun anaote hopi chu akipah beh akisauvin, Sipinthei naosen chu asalhahpi tho jengun, a-eu lah lah jengun ahi. Mailangkoh vang chun a-u Sipinthei jah a chun aseiyin, He o, nakhut jem hi hin sutlhah o, chomkhat ga kibu inge, atin, a-unu khut jem chu athum tan ahile, Sipinthei in jong, Cho kanao, ajo le lengpan hele lunghang get inte, atin ahile, anu chu ahung lunghang jah jengin, Nanaovin chomkhat ga kibu nge, ati chu, se ding nahisah ham, naga itpi, ole, hiche khut jem chu nanei le kahi hitam, nati hinte ong, ahin ti phat chun, Sipinthei in jong anu hamna chu nom asa tapon, akhut jem chu asutlhan, Mailangkoh chun akibu tan ahi. Chomkhat jou phat hin Mailangkoh chun ahin sei kit in, He o, nasa nakhut jem hi kei neidalhahpi tango ong, ahin ti tan ahi. Hiphat chun Sipinthei in jong, Hoiya kanao, hiche vang chu hithei lou ding ahi, lengpan hele phalou ding ahi, ahin tin ahile, Mailangkoh jong chun lungphamo tah chun akhut jem chu ahin sutlhan, akithamkhel sah in lhungnoi ong hom lai a chun asonlha tan ahi. Mailangkoh in jong a-unu khut jem lhungphei noiya asotlhahpi phat in, Kati he o, nakhut jem lhungnoiya lhamang ta he o, ahin tin ahile, Sipinthei in jong, Galadoh vah tango kanao, ajo khat le uicha vohcha hon ana lhohmang khante, ati tan ahi. Sipinthei thusei ajah kit phat hin anu chu ahung eu jah kit in, Sipinthei chu ahin enghou kit tan, Lengji sapji kahitai nati hi ve ta o, nang chun chin lang akilah tangem, ahin ti kit tan ahi. Hiphat chun Sipinthei jong chu nang chen in lhungnoi langa chun achen, lhung ong noiya chun alut tan ahile, Mailangkoh te nucha chun atuisa om lhon chu ahin sunkhum lhon le, Sipinthei chu tuisa peh chun asunkhum phat in athi tan ahi. Ahinlah akhupbuh neo khat hi a-ong lai ana um in, hiche akhupbuh ong lai vang chu vakhu kengsan chan alengmang tan ahi. Mailangkoh chun Sipinthei chu athi a ahet phat chun, Sipinthei von jouse a chun ama ahung kivon in, anao chu ahin kipoh in, insunga kon chun ahung doh in, Sipinthei ahin poh nau talai chunga chun ahung kaldoh in, lengte in lang chu ahin jon kit tauvin ahi. Mailangkoh jong lengte in agalhung tan, lengte uicha vohcha hopi chun ana hap detdut jing tauvin ahi. Hiche phat chun aman jong, Igan a jong kinei a nahiu ham? Nikhat nini naga kidalhah u jongle nahiti jeng u, gancha ihi nakhai e le, hitobang tah a hi kingol a ham, atin aphunphun jing tan ahi. Lengpa jong ahung lhun phat in aven ahile, avon chu la Sipinthei von ahi kit ngal in, alim chu la Sipinthei toh jong akilona imacha aum kit pon. Hiphat chun hitin asei tan ahi, Nang nupi hi koi nahi hija, ka insunga hi nahung git hen hon jeng ham, atin ahile, Mailangkoh in jong aseiyin, He kati o lengpa, nang tah jong hi nagancha ho toh nakibang set e. Hichepi hi lhakhat lhani nakidalha leu vang, ijong nati tadiuvem o, atin. Toh lou lou ding chu atongin akipei thethu jengin ahi. Lengpan jong aven alungdong lheh jengin lungdon man chun achenpi maimai tan ahi. Mailangkhoh jong chun Sipinthei ahilou chu lengpan ahin hetdoh khah ding chu atija lheh jengin agihel hul jengin niseh a chun aleitol a chun Sipinthei in ana khon ban pon ho chu aladoh in aman akhongin akoma chun achapa chu alupsah jin pon khon le naodon chu akop ji tan ahi. Nikhat hi vacha khat lengte in leitol mai a chun ahung touvin hitin ahung ham tan ahi. Sipinthei pon khon ban, Mailangkhoh in khong, chunga gol ding, noiya gol, noiya gol ding, chunga gol, atin. Abang kom le akoma tou naosen koma chun ahung tou jin, naosen mitcha e ho chu ahung kheudoh peh jin, akheu nampi ji tan ahi. Hitia chu niseh a lengte leitol mai a chu atouna ngai a hung tou a, abol ngai ahung bol a, aham ngai ngai a ahung ham jing phat chun Mailangkhoh jong chun lengpa in ahin het khah ding chu ati aja kit tan. Naosen mitcha e ho ahung kheudoh ho chu aman aselam tah in agelin lengpa koma chun hitin asei kit tan ahi. Vo lengpa, niseh le vacha khat ahung jin, naosen mit akheudoh dehdeh jeng ji e, namat tup ma, nahen tup lou le phaponte, atin ahile, hiphat chun lengpan jong hiche vacha chu amanin ahen tup tan ahi. Nikhat hi lengpa jong ahung vailhun phat hin Mailangkhoh in jong thanom tah in bu le me chu ahin thuhpeh in ahi. Lengpan jong neh ding aga got le vacha sa ahi chu ahin hetan. Mailangkhoh jah chun, hoiya nalah a hiche vacha sa hi nahon ham, aga tin ahile, Mailangkhoh in jong kipah tah in, me hon ding kahen hih a le navacha hen chu kana hon ahitai, ahin tin ahi. Hiphat chun lengpa jong alunghang jah jengin, amebel chun adomin inlhang langa aga bulha tan ahile, ankam phung lentah khat in ahung kehdoh in, hiche ankam phung chu ahoi lheh jeng tan ahi. Lengpan jong Mailangkhoh jah a aseiyin, hiche ankam khu nana khoi loh loh hel ding, phatecha nana vettup jing ding ahi, atipeh kit tan ahi. Ahinlah lengpa chu thachol tah a ahung vailhun nikhat hi Mailangkhoh chun thanom tah in bu le me ahin thuhpeh kit in, lengpan jong me chu ga neh ding atile, ankam me ahi kit tan. Aman jong Mailangkhoh jah chun aseiyin, hoiya ankam nalah a nahon ham, atin ahile, Mailangkhoh in jong, ga hon vah ding kahen hih a, inlhanga ankam chu kana hon ahi, ahin ti kit tan ahi. Hichun lengpa jong alunghang lheh jengin, mebel chun amanin, insah langa aga bulha kit tan ahile, insah langa chun sehphung khat in ahung keh kit tan. Hiche sehphung chu ahung khang khangin, aga jong khat seh ahung gan. Hiche aga chu sehga dang toh jong akilou pon, len jong alen chomin, hoi jong ahoi chom lheh jengin, duchat chat aum lheh jengin ahi. Nikhat hi Mailangkhoh in jong sehphung lang chu aven ahile, sehchang khat sehga chu ahin mudoh in, ahin duja tan, ga kilo ding atile, apha jou lou phat hin, mol khat in aga sun lhan ahile, aga chu akilih lhan. Mailangkhoh in jong sehga chu aholmo tan ahi. Hiche sehga chu akilih suh in, a inlhang lang uva meithainu in khat ahin akilih lut tan. Meithainu in jong hiche sehga chu ahin mudoh phat chun, hoi asa behseh jengin, neh ding jong pamai asa leu jengin ahi. Hijeh chun, nidang le kine tante, atin, achangpang sunga chun aga leh lut tan ahi. Ajinga neh ding tia, achangpang sung chu aga vet le, nungah melhoi tah khat hi ana umin, hiche amudoh kit phat chun, ama jong akinjah jengin, nungah nu jong chun aseiyin, Hepi, lengpa koma neiseidoh hih beh jengin, eini chengkhomna hite, atin ahile, tehsepi jong chu anomin, ahung chengkhom lhon tan ahi. Sipinthei chapa jong chu ana len deu deu tan, keldal thei ana hitan ahi. Nikhat hi chapangpa chu avalena ahin, anu umna chu ahung kichotdoh tan ahi. Sipinthei in jong achapa ahi chu akihetdoh phatnin, atha anom lheh jengin, achapa chu adeidei abolpeh in, Ache ding konin achapa jah chun, Boi, niseh le hung jing jengin, ahin, nanu le napa koma vang seidoh hih beh jengin, atin. Niseh a chun bu le me tui tahtah ahonpeh jin, asil ngimset jin, von ho jong chu athah thah akhelpeh jin ahile, lengpan jong achapa niseh a sun nilhum a kimudoh ji louva, nilhah le avon chom chom a kivon ji puma in ahung lhun ji chu alung adong lheh jeng tan. Hijeh chun achapa chu adong tan ahi. Ahinlah achapa jong chun anun seidoh hih in ati jeh chun apan iti adoh vang chun aseidoh deh tapon ahi. Lengpan jong achapan aseidoh louhel phat chun nikhat hi guhthim in aguh in ajui lhih tan ahile, tehsepi te in a chun agajui doh tan. Lengpan jong ajinu Sepinthei hi chu ahin mudoh phat chun a in a hin kipui jeng ding ago tan ahi. Ahinlah Sepinthei in jong aseiyin, kahung ngam tapoi, najinu hing nenu sil nenu kakicha e, eithat kit geh ninte, atin ahile, ajinu Sepinthei jah a chun, nathasah taponge, atin, anom adan a in a chun ahin kinungpui kit tan ahi. Sepinthei in jong mailang kote nu chan abol gentheina, atha dan ho ima jouse chu aning akah lengpa koma chun aseidoh tan ahile, hiche phat chun lengpa jong alung ahang behseh jengin, Sepinthei chu chemhem tah khat hi apen, mailang ko chu thinga kisem chemjam khat hi apekit in, aji teni chu akisat tosah tan ahi. Mailang ko in jong Sepinthei jah a chun aseiyin, neihin sat in, atin ahile, Sepinthei in jong, nang joh in neihin sat masan, ati kit tan ahi. Hiphat chun mailang ko in jong Sepinthei chu aga sat in ahile, achem chu thing maimai kisem ahi jeh chun aphoi chop jengin, hiphat chun Sepinthei in jong mailang ko chu alol cheng laitah hi asat le alol atan jengin, mailang ko chu athi tan ahi. Mailang ko chu athi phat in lengpan jong bel lentah khat ahin mailang ko sa chu ahonin, athi jong bel khat ma chun akoiyin, chujou chun mailang ko te chu hitin thu aga hil tan ahi. Mailang ko in nao khat aneijin, naodop an bol ding katiuvin, nabonchauvin hung che un, tin thu aga hil tan ahi. Mailang ko te insung jong chu lengpan thu ahil chu aja phat un, athao anom thei lheh jengun, thanom tah in abonchauvin lengpa in langa chun ahung tauvin ahi. Lengte in ahung lhun phat un, mailang ko le achasen chu mu tei ding agouvin, ahol hol jeng tauvin ahi. Ahinlah lengpan jong hitin aseitan, olmo hih un, naochate nucha hi nikhat nini tabang hi je kachansah a ahin, nahung kit teng uleh mutauvin nate, ipi hileh neh le chah ho hi abonchan kasemtup choh tai, ne masauvin, atin. Aneh diuva mailang ko sa ahonpeh chu anehsah tauvin ahi. Amahon jong thanom tah le tuitah chun asopinu mailang ko sa chu aneuvin, akipah thei lheh jengun ahile, alah uva aneopen nu chun mailang ko khutjung khat hi ahin mudoh tan. Hiphat chun aman jong anu koma chun aseiyin, vete he nu, hiche hi ka u mailang ko khut hilou ham? Ka u mailang ko khut toh akilouve, atin ahile, anu chun aseiyin, kithim in chapang, thipbeh in kineh in, ajou khat le na u lengpa khun hin ja le natha lo ding ahi, atin, achanu chu aphoh thip tan ahi. Hitia chu phat chomkhat aneh kit uleh, chomkhat jou hin chapangnu chun khutjem khat hi ahin mudoh kit tan. Amanun jong anu jah chun asei kit in, vetlang o he nu, hiche khutjem vang hi ka u a mong mong ahi, ahin ti kit tan ahi. Ahinlah anu chun aphoh thip kit in, lunghang tah in chapang jong hi nakam kihup thim in lang thipbeh chan kineh thim beh in, ajou khat le na u lengpa khun hin he le eitha lo teitei ding u ahi, atin, amuh suhlhah tho jeng ding ago tan ahile, chapangnu jong chu ada a-oi in athipbeh kit tan ahi. Hitichun amahon jong bu chu ahin ne jou soh tauvin, lengpan jong mailang ko te insung jah chun, tun damsel chan kile tauvin, nahung kit teng uleh naochate nucha toh kimuto tauvin nate, atin. Mailang ko luchang chu phatechan achun tup selin, hiche hi nalhun an ding u ahi, atin. Abanin aneh mo cheng u mailang ko sa jouse chu lamkima nagilkel khah uleh nana neh kit ding u ahi, atin akipohsah in ahin lhadoh tan ahi. Hitichun amaho nucha jong kipah tah in a in lam u chu ahin jon tauvin, ahung hung uleh lamkim ahin phah phat uvin, vacha khat hi ahung hamin, Cha thidon cha sane, cha thidon cha sane, atin lamkim a chun amaho nung chu ajuiyin ahung hampeh tan ahileh, lamlhung lhunga amaho nung ahin jui jing peh phat chun, lamkim a chun an neh ding chu gel pha talouvin, in chu ahin deltho tauvin ahi. In ahung lhun phat un amahon jong lengpa in in lhun an dinga ahin kipohsah u chu thanom tah in alhamlha tauvin ahileh, imadang hilouvin mailang koh luchang chu ana hitan. Amaho jong akin laichat gam jing un. Hiphat chun mailang koh naonu chun anu koma chun, Ka u khutjep ahi monge, katileh nei tahsan hih a, atin akap jah jeng tan ahi. Anu jong chun achanu thusei angailou chu akisih lheh jengin, ale lama alunghan toh athangtom toh akomin, ahinlah ima bolthei chom anei tapon ahi. Hitichun amaho inko jong asopinu mailang koh thisan le asa aneh u chu akidah lheh jeng un, alo u asoh in, alei u athah gam tan ahileh, amahon jong nang danga alei u akihet un, akihet tan gam tauvin, hichun athi gam tauvin ahi. Mailang kohte inko athi gam jouvun, Sipinthei jong chu lengpa koma chun lungmong tah le thanom tah in achengin, alenggam chu lungmong tah le thanom tah in akinga tauvin ahi. Tunia dinga thusim ingaithei u hichan chun akichai tai.